tongnai rangchakni manwi kiching, khapangni takhuk bukhuk tei hayung hakotorni joto okra chakra, maphani soman tei ani sak charairokno haino hai kiphilwi khulumwi yapharo. Chwng o koyek din romwi chwng jotono nukha tei saimankha je ST rokni certificate no batil khainani, cancel khainani. Abo tamo khanai belai kheno uanamasingcha tei uanajaknai kok hwnwi ang ani bwkhao ma chongkha. Aswk bisi wngkha, ang tabuk ani kokno sasiwano, aswk bisi wngkha achaiwi paimani pore ang jephuru Christian wngkha, tabuksa jora almost 32 years wngwi tongo. Ang kunu din phano khnaya kho je Christian rokni ST certificate no batil khainani eba cancel khainani obo hai kok rok tisajagwi tongmani. Hai phano tini belai kheno kha khamkha. Khoroksa minister tei khoroksa university ni rwng phwrwngwi tongnai wngwi plus Janajati Morcha ni borok wngwi obo hai khe je Christian rokno attack khaimani, je borokni ST certificate no cancel khaina hwnmani, obo belai kheno selengma singcha kok. Ani bwkhak twi khe ang ma uansugo. Mane achugwi chawi nwngwi tei kunu samung kwrwi kha, ereng ereng. Ereng ereng o singrai khitung tansujak hai. Mane tansui rwkha hwnkhe tongna chana rwngliya, abo hai se wngwi tongma hai kwlaijak sio ang. Nugwi tongo each and every day nini Tripura o, tabuk nini gana gini kami amchai rogo chini tamo khanai kwbangma borok ma chaya ma nwngya wngwi tongo, tabuk to kwchangmani jora phai tongo, kwbangma nok huk kwrwi, obo hai rokni bagwi hinkhe kunu sujog subida kwrwi. First point. Second point, chini Tripura o aswk khe, mane, aswk khe jobless borok bangkha. 100% ni bisingo 90% no jobless. Borokni bagwi hinkhe kunu uansuk jakya. Hwnkhe chini bwrwi rokni kunu safe secure kwrwi, borokni bagwi kunu tisa jakya. But still, aborokno joto norjagwi tabuk tamo point khe khlaikha, ST rok, Christian rokni ST certificate no cancel khainani. Ani mote hwnkha hwnkhe ang obono sana muchungo. Tabuk example, National Bird of India hwnkhe tamo peacock, abo jotono saimano. National Animal of India, aboni answer bo jotono thani no tongo. So same kok obo haino politics o bo jagao swijak tongkha eba bo constitution ni rights o obo hai khe kok tisajak tongkha je politics khaikha mane nwng religion no bo nwng attack ma khlainai. Even 42 Second Constitutional Amendment Act 1976, a jagao bo swijak tongo, a jagao bo already add khaijak. Hwnkhe third point obono, even Gandhiji bo nijino salangkha je politics bai religion no kunu dino thansa khe ta nukdi ba kunu dino involve ta khaidi. Politics, politics ni jagao no, religion bini jagao no tongnai hwnwi. Hwnkha hwnkhe o jagao nwng khoroksa minister eba nwng khoroksa university o rwng phwrwngwi tongnai Janajati Morcha ni wngwi nwng bahai khe obo hai khe nwng kok tisai mankha je ST Christian rokni ST no, ST certificate no cancel khainani hwnwi. Obo khe kunu proshno phaiya a jagao. Nini kwbangma samung tongo, kwbangma tangjaknai samung tongo. Obo hai samung rogo nwng tangdi. Tangwi nwng borokno nwng emotionally nwng obo hai khe attack khaina muchung. Kunu nini Bible, kunu Gita o swijak da tongkha. Example, as a Hindu wngwi, obono ang borok, mane, borokno ang Hindu wngwi abono swngna muchungo tei swijak da tongkha Bible o, sorry, Gita o swijak da tongkha je only Hindu rok simi se politics thwngwi mannai, Christian rok hwnkha hwnkhe politics thwngwi manya. Ani kokno saisiwano ang to Christian by born, born and brought up. Ang totally Catholic. Ang tabukbo ani Christian dhormo no ang khai tongo. Ang politics o hapkha means it doesn't mean that ang ani Christian dhormo no ang yakarwi mannai. Obo hai kok rokno ang belai kheno selengo. Khoroksa obo hai borom kotor eba borom gwnang wngwi jodi bini bwkhao obo hai uansukmung phaio hwnkha hwnkhe, nwng khoroksa borokni bwskango nini ideology, nini uansukmungno twi nwng kok sanani nwng capable wng maya kho hwnwi ang uansugwi nao. Nwng niji se obwswk bwkha chikon khe nwng jodi uansugwi kok sao hwnkhe, nwng nini fans, nini followers, Tripura hasteni aswk kwbangma borok nwng borokno tamo sanai, nwng borokno tamo phwrwngnai? Nwng jodi no kaisa politician, nwng jodi no kaisa good leader wngwi tongkha hwnkhe, nwng borokno obo se phwrwngna nangnai, nini future bahai khe thangnai, nwng future o tamo samung khainai, nwng bwskango bwtwi khe aguknai, abo se nini khlai khe samung. O nangmanya ST, Christian rokni ST certificate no cancel khaina phu. Ha? Obo ki kunu ekta nangmani topic? Obo ki kunu ekta obo o ST ni, Christian rokni je ST certificate no cancel khaikha hwnkha hwnkhe tamo norokni fund ki bisi da phai tong? O fund bisi phaimani bisingtwi, Tripura ni Tripura haste rokni Tiprasa rokni mwkhangjakmung oro de. Kok to abono sao chwng jotono thansa. Obo kaisa chwng totally swrai swrai nugwi mankha chini dopharok. Tabuk to kebo aswk butua kwrwikha. Jotono technology ni jug, tabuk jotono 5G mobile chalogwi tongo. Jotono, jotoni nogo no net tongo. Jotono sai mankha obo kaisa swrai swrai norok nokni sinimung norok phunugwi rwmani se je Tiprasa thansa wngwi tongmano norok swkaknani nai tongo. Takhuk khungsani buma bwsa bupha kubung kuthum khe tongmani no norok totally swkaknani nai tongo. Norok tei kunu lama nukliya. Obo hai khe phano da thansa no swkagwi manno hwnwi norok nasingwi tongmani. Norok oboni bagwi to norok attack khai tongo. Ani mote hwnkha hwnkhe according to my opinion, ang obono sana muchungo obo belai selengma singkha, and ang belai khe selengo obo hai kok rokno. Tabukni simi ya khwnai phaikha, nugwi phaikha, chini kung bara bwrwi rok kubuni bwrwi bai, sorry, kubuni chwla rok bai gwdal kha eba kubuni borok bai halok kwrwng kha hwnkhe oborokni kwbangma, kwbangma tamo hwnwi punishment tongo hwnwi, kintu tabuk phano kunu naharjakya. Tangwi naharjakya. Chini nijini borok, chini nijini hani, chini bwrwi bwsarok tini kubuni jat bai kaijagwi thangwi buk tok khlaijagwi tongo. Kebo kebo ba kerosene bwlwi bwkhaljagwi tongo. Kebo kebo ba horni 12ta 1ta o himwi miya rape khai bwkhaljagwi tongo. Abono khe nwng khorang tisai miya. Christian rokni ST certificate no tikhlainani bagwi nwng khorang tisai tongkha. Phaidi nwng bwskango phaiwi nukjagwi nwng kok sapaidi, face to face ang saichungno nwng bai kok sanani raji tongo. Nwng jodi no ST Christian rokno nwng ST certificate nwng cancel khainani batil khainani bagwi nwng jodi no aswk nini pre-plan uansugwi nwng o kok sai mano hwnkhe nwng phaidi ani bwskango, ang bo khoroksa Christian no. Nwng ano attack khaibaidi, nwng ano sadi, nwng politics yakarwi rwdi, ang yakarwi rwnai adino. Jodi Christian rokni ST certificate cancel khaijakmani bisingtwi jodi chini Tiprasa, Tiprajwk rok mwthangjaknai, nini joto rights nwng mannai, nini administration power nini yago phai sok painai hinwi sakha hwnkhe, a dino ang Christian ST nwng cancel khaina nanglak, ang niji khai cancel khai painai. Ang nwng bai bwkha phai Matabari o thangwi ang mwtai rwnai, abo bo ang gosio. Nagaland o thangwi naidi, Nagaland o tini jotto jagao bwrwi rokni rights kolio. Nagaland ni kok saliya. Example, Shillong o thangdi. Shillong o thangwi naidi, kwbangma bwrwi rok jotto bwrwi ni a jagao jotto rights tongo, bwrwi rokni safety tongo. Nagaland tini tangwi development, tini example Mizoram. Mizoram tangwi develop wngwi tong, Nagaland tangwi develop wngwi tong, Manipur tamo wngwi tong, Manipur Kukis and Meitei tini tamo wngkha norok jotono sai mankha na. So same Manipur hai nwng khlainani ta thangwi Tripura no. Tripura kaisa belai kheno naithok jaga. O jaga o kaisa maya momota hamjakma jotoni halogo no kwrwngjak. O maya momota buma kaisani bwsano nwng swkaknani ta thangdi hai se. Swkaknani thangkha hwnkhe ang hai khoroksa ekdom nokni slai to onek cherai no hinwi mano ang. Norok ani slai onek no sio, kaham hamya tamo no hin norok kaham no sai mano. Norok ani swraimung nangnani nanglak. Kuchugo tongnai je norokno swnamnai taknaisa, borokni swraimung no norok nangwi thangnai. Buma bwsano jodi swkak kaham khe, bumani maya, o swngcharo bumani maya no karwi tei mungsa kotor kwrwi. Tini tangwi International, I mean, tini tangwi foreigner, example, USA, London rok, tini tangwi buini sa develop wngwi tong, tini tangwi India develop wngwi manya, India tangwi tola kwlwgwi tong. Kaham sijagwi tongo, nukjagwi bo tongo. Nagaland o thwskang majority kwbang, Mizoram o thwskang kwbang, Shillong o thwskang kwbang. Hingkhe thwskang rokno bo jaga chaya nugwi le thwskang rokni ST certificate no cancel khainani hinwi nwng bwkhao chongwi mankha ba. Thwskang rok to suriwi tongphuru borok boni thwskang church o jephuru worship khaina thangma aphuru thamphuru norok Hindu rokno to borok target khaiya na bwle. Thik no, nwng jodi amo hai uansugo, agini kunu siri siti narwkliya, kunu mukumu hukumu narwkliya, i thwskang rok kubuni dophano nasigwi, kubuni swrwngmungno nasigwi, borok swrwngwi tongwi, borok thwskang, obo hai khe borok boni mind no borok twlangwi thangkha hinwi nwng gosika thik ase. Hingkhe nwng tangwi minister wngnani upla kapla, upla kapla, yongla sikro bahar ma hai khe nwng baharwi tongba. Nwng je nogo agi nwng kwthang nogo thwi tongo, a kwthang nogo nwng thudi. Nwng tangwi nijino upgrade khainani hinwi nwng ma uansukba. Nini bwkhano nwng Bangla medium school o pori rwdi. Nwng tangwi English medium school o pori rwna nwng uansugwi tongba. Tangwi nwng a swlaimung tubuna nai tongba. Tangwi chwng sak sakno chwng agi omoswk income khaio. Chwng tabuk oboni se teibo bisi da income khai mano. Chwng tangwi uansukba. And first Tripura o missionary school phaimani bagwino tini chini Tiprasa rok English swrwngwi mano, English kok mano, sabo tubukha school o, Tripura o sabo tubukha missionary school, Khristan rok tubu. Tini Khristan rok Tripura o missionary school tubuya hwnkhe tini kebo oro English hwnwi bo saimana nanglak khamun, English tamo hwnwi bo kebo kok thaisa bai bo communicate khainani rwnglak khamun. Tripura hasteno bad khaiwi Shillong o porjonto thangwi communication porjonto khainani manglak khamun chini Tiprasa rok. Hingkhe a jaga o chwng Khristan rok tamo chaya khaikha ba? Chini Khristan rok tamo chaya khaiwi tini nwng obo hai khe chini Khristan rokno ST certificate cancel khainani hinwi norok khorang ma tisakha. Aboni bisingo norok sai tongkho December o norok aboni kotor choba ongkhornai hinwi. Kotor choba ongkhornai, kotor choba ongkhor thani o nokni kwbangma kebengmung phainai. Obo ang guarantee rwi sai mano. Bahai khe obo sarak ka norok bo mwkhang bai sarak ka, bo bukhuk bai sarak ka. Sanani swkang nokni bwkhao kisa phano uansugwi nailiya da. Saint Paul's wngdi, Don Bosco School Agartala wngdi, Auxilium wngdi, Holy Cross wngdi, each and everywhere, jotto jagao, each and every corner, parao bising bising, jotto sabo develop khai, Salesian group rok, Don Bosco group. Don Bosco tini kwrwi hwnkha hwnkhe nini Khowai Bazar, nini Mandai Bazar bisingo tini English medium school hinwi khulukjaknani se nanglak khamun. Tini Bengali medium school no tini jotono CBSE wngwi tongo, most of the school. A CBSE school no tini English, Kokborok hinwi jotono swrwngwi ma tongkha. Obo tangwi Khristan cherairokno nasigwi, Khristan cherairokni phwrwngmungno nugwi. Khristan cherairok bai nini missionary school porinai cherairok bai government school porinai cherairokni example no nai naidi. Missionary school porinai cherairok hwnkha hwnkhe borok onek discipline o twphaijago. Bahai khe tongnani, bahai khe chanani, okra chakra bai bahai khe kok sanani, boni kaisa subject mano moral values hwnwi, moral science hwnwi o subject kaisa chini missionary school o tongo, jeta government school o kwrwi. Kintu abo government school o rwnani dorkar. Chini borokni moral values, moral science obo belai kheno nango chini each and everyday chini life o. Hingke nwng bahai khe Khristan rokno hamya, Khristan rok amtwi khaio, Khristan rok chini kunu mukumu hukumu narwkya, o kok sai mankha. Obo belai kheno selengma singkha, takhuk rok bukhuk rok norok uansugwi naidi, tabuksa jora twi kunu kunu jagao ang nugo, kami kami rogo, para amchai rogo, sari sari sal kwchang rogo, bura bwrwichwk okra chakra rok bai eba cherai khonai sak cherai rok bai kisa misa cha rok phano nwngnai hinwi thangkha. Pach jona akhuk thani o dui jona le nwng mannai Khristan. 10 jona akhuk thani nwng soi jona mannai nwng aro Khristan. Hingke nwng bahai khe Khristan ST certificate no nwng cancel khainani hinwi mankha. Nono je minister swnamnai, nono je vote rwnai, a jagao bo khe nwng Hindu ni vote bai simi nwng paiya na bwle. Nwng Khristan ni vote bai bo nwng election pai, nwng tini minister wngwi, nwng tini Em bwskango philik philik khainai nwng gari kawi guri tongkhana bwle AC kolao achugwi. Haini bagwi no norok montri rokno sajago. Em bwskango philik philik Longtrai ni jaga phali paio Aguli o. Dophani bagwi twma samung tang. Mungsa samung tangmani kwrwi. Kokno phalwi, dophano phalwi chanani simi no uansugo. Tabuk ST Christian rokni ST certificate cancel khainani second point tamo khe phainai, abono tini horni simi uansugwi thudi. Abo nokni samung tei kunu samung kwrwi. Lukurokno ang obono sana muchungo, ani kok samani tumung chaya wngkha hwnkhe norok ano nakardi. Chama tongkha hwnkhe bo please support khaidi, obo belai kheno chaya Christian rokni je ST certificate no cancel khainani hinwi samani. Obo belai khe chaya, ang belai kheno chajakliya, ang tini oro khorang ma tisaka aboni bagwino, hwnkhe amo swngno wngsithung lukurokno kiphilwi hambai.